Bueno, en este video le vamos a hacer una exploración una auscultación cardíaca y pulmonar a nuestro paciente. Primero debemos de explicarle cuál va a ser el procedimiento y posteriormente vamos a realizar la auscultación. Como auscultación cardíaca vamos a encontrar 4 focos cardíacos. El primer foco cardíaco se encuentra en el segundo espacio intercostal, línea paraesternal derecha. En vamos a escuchar el foco aórtico. Posteriormente nos pasamos al otro lado, en el segundo espacio intercostal, línea paraesternal izquierda, y vamos a encontrar el foco de auscultación pulmonar. Después vamos a pasar al cuarto espacio intercostal, casi a la altura del apéndice sigmoides, y vamos a encontrar el foco de auscultación tricúspide. Y por último vamos a encontrar en el quinto espacio intercostal, media clavicular, el foco cardíaco mitral. Ahora para la auscultación pulmonar, debemos de tener las dos caras, la anterior y la posterior. Se va a realizar una técnica en Z para escuchar la frecuencia respiratoria y también los ruidos respiratorios. Tenemos ruidos normales y anormales. En los anormales tenemos roncus, estertores, estridor y sibilancias. En nuestro caso, nuestro paciente es fumador y ahorita vamos a escuchar cómo está su respiración pulmonar. A ver, levántate. Bueno, en este caso nuestro paciente presenta una disminución del flujo de aire del lado del pulmón derecho. Y también tenemos ruidos normales, que tenemos 3. El laringotraqueal, el cual se escucha en la tráquea. También tenemos el murmullo vesicular, que se escucha de este lado de los pulmones, y el broncovestibular, que se escucha del casi terminando o más o menos por igual el apéndice sigmoides. Ahora también tenemos diferentes tipos de pulso, el cual vamos a encontrar 10 tipos de pulso: el temporal, humeral, cubital, femoral, popliteo. También tenemos el carotidio, axilar, perio y también el tibial posterior. Ahora, en la frecuencia cardíaca también vamos a valorar cuál es la intensidad del flujo sanguíneo, la frecuencia y la fuerza con la que se
con la que se irriga la sangre al corazón. Ahora, para la toma de presión debemos de también explicarle el procedimiento al paciente, que esté en una posición adecuada. También preguntarle si tiene ganas de ir al baño, si ha tomado café, porque esto puede alterar la frecuencia cardíaca. Vamos a tomar la frecuencia cardíaca, de preferencia del lado izquierdo, que no tenga ningún tipo de manga o algo que pueda obstruir el ruido del flujo sanguíneo. Vamos a palpar primero nuestro pulso humeral. Una vez que lo tengamos, vamos a colocar 5 centímetros por arriba nuestro brazalete. Y vamos a poner por debajo nuestro estetoscopio. Vamos a insuflar hasta que se deje de escuchar el pulso. Bueno, nuestro paciente tuvo 132/90 de presión, está un poco elevada, pero no muy elevada. Gracias.